Dzienny, chodź do wody. Chodź, idziemy tam, chodź. Szybko. Chodź do wody. Okej. Chodź. Aha! Hihi! Uciekaj! Uciekaj szybko! Chodź! Nie bój się! Nie bój się! Dzielna! Daj rączkę! Zobacz, jakie tu morze nakręcone. Chodź! No ale już nie ma się czego bać. Tu stoimy, o. Trochę nakręcimy morza naszego tutaj, jakie małe. Okej? Ale byłaś dzielna! Aż spódnica się zamoczyła. Napisz literkę, napisz literkę, napisz. O tak, Jenny robi ślady. B. Idziemy. Chodź, szybko.